Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para alim, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah. Alhamdulillah, hadir bersama kita Bapak Bupati Kabupaten Hulu Sungai Utara, hadir bersama kita Tuan Guru Doktor Kiai Haji Abdul Hasib Salim, MAP, beserta tuan-tuan guru yang lain, takmir masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Imam Al-Ghazali rahimahullah, beliau mengatakan bahwasanya Allah menyuruh kita hidup di alam dunia tahun berganti tahun, tahun berganti tahun, hanya ada dua macam. Yang pertama, hidup jangan susah hati. Hidup gembira saja. Hidup himung haja. Jangan banyak mangaluh. Minyak larang kada masalah, asal ada duitnya nukar. Sawit murah kada masalah. Kenapa? Kada bekabun jua. Hidup ini jangan susah, karena setiap sesuatu itu tidak terlepas kehendak Allah. Tidak terlepas. La yahdus hadis illa biqadaihi. Tidak ada satu kejadian pun yang terlepas daripada ketentuan Allah. Maka itu kita terima haja. Hidup jangan sedih hati, kita cuman bisa berdoa. Tapi yang memperkenankan Allah. Maka kita yakin-yakin di dalam berdoa. Walaupun doa kita zahirnya tidak diberi, tapi sebenarnya itu sudah diberi. Ada kisah. Orang ini bercita-cita handak beisi bini perawat yang bungas. Saurang SD kada tamat, badiam di hujung kampung, tapi lain di Amuntai. Tapi kan bercita-cita, beangan-angan kada dilarang. Walaupun jauh panggang dengan api. Tulak bekendaraan ke pasar. Pikiran galau. Tatumbur tihang listrik. Tajuramba rakai awak. Bawa ke rumah sakit. Dirawat, kada dibulihakan dokter bulik. Sekalinya yang merawat wanita perawat yang cantik. Maka gadis pulang. Inya ni gagah kaya ulun lagi anum. Rupanya lawas-lawas perawat ni merasa nyaman dengan pasien ni. Pasien merasa nyaman bila perawat itu datang. Sudah wagas, ampih, handak bulik behurup nomor HP. Bateteleponan, akhirnya bejadian, melamar, menikah. Itu pernah terjadi di mana? Di film Indosiar. Mana ada di Amuntai ini. Tadi dia protes sudah. "Ya Allah, saya minta bini perawat. Tapi kenapa tajuramba tatumbur listrik?" Seakan-akan kan tidak kabul doa. Rupanya Allah memberi permintaan hamba ada proses. "Saya, ya Allah, minta kupu-kupu, sekali Engkau beri hulat bebulu. Setelah dipelihara, ternyata hulat bebulu menjadi kupu-kupu." Maka itu, bila kita ini menghendaki sesuatu, berdoa, bekerja, berusaha, berharap, keputusan Allah punya, jangan sedih hati. Mun handak berangkat umrah, amalkan surah Al-Waqiah. Setiap malam membaca surah Al-Waqiah, balum jua berangkat, tambahi baca surah Yasin setiap malam. Belum jua berangkat, baru yang ketiga, baca surat tanah yang di Barabai. Jual, nah, duitnya setorkan, insya Allah berangkat. Amun kita ni handak sugih, gampang. Berdoa, buka usaha, bekerja, dipelihara, berharap. Sekalinya bangkrut. Orang yang sugih, jangan sedih hati. Mungkin belum masanya jadi orang sugih. Kan gampang urusannya. Belum masanya, cuman kita ni belum masanya. Kalau sudah sampai masanya, sugih kita ni. Cuman belum. Apa saja yang belum masanya, jangan dipaksa. Bahira belum masanya, jangan dipaksa. Habang muha mahajan kada keluar. Tapi kalau sudah sampai masanya, kada payah mahajan, lambat sedikit, tacirit di tapih. Ini sampai masanya dah. Makanya ibu-ibu bila laki kaya itu ha tarus tuhuk bacari masih haja susah, jangan sedih hati, mungkin suami sampian masih manyamar. Inya kadang-kadang jangan minta cerai, sekali bercerai sekalinya ternyata laki pian COO yang menyamar. Rupanya laki pian pewaris PT Laguna rupanya. Neh, ulun nonton ja. Habis paket ulun babala banar ai. Makanya malam ni bangun malam ja berdoa, "Ya Allah, mudahan lakiku membuka penyamarannya," begitu. Kita ni apapun yang terjadi jangan sedih hati. Karena kita sehebat apapun kada bisa lari dari takdir Allah. Ada kisah orang handak lari dari takdir Allah. Menurut tukang ramal, anak orang ini ada tanda-tanda mati disambar buaya. Abah mamanya takutan kalau-kalau ini jadi kenyataan, pindah ke pegunungan, dijual rumah nang di tepi sungai biar anak jangan parak awan banyu. Rupanya lama-lama anaknya ganal-ganal bisa mangganii abahnya bagawi ka kabun, mambawa cangkul, cangkul tanah, cangkul-cangkul kana batis. Badarah, infeksi, bananah, buruk-buruk, mati. Setelah diperiksa kenapa salahnya, ternyata cangkulnya cap buhaya. Makanya tahu sudah anak takdir disambar buhaya. Kenapa nukar cangkul cap buhaya? Orang nukar cap hayam haja. Jadi kalau inya mamatuk kada mamatii. Siapa yang sanggup lari dari takdir Allah? Oh, tidak bisa. Ada kisah di zaman dulu, ulun dapat di TikTok. Namanya Adul. Untung Abang Adul. Nya kisahnya tuh namanya Adul. Adul ini bakawan baik dengan malaikat Izrail. Dikira Adul kawa mati dirunding, badudi haja, rupanya kada kawa jua. Malaikat Izrail tabaca takdir isuk Adul bakal dicabut nyawa. Pikir malaikat Izrail kada nyaman mancabut nyawa kakawanan kada bapadah badahulu. Lalu malaikat Izrail menemui Adul, "Dul, minta maaf, ulun hari ini membawa berita yang kurang nyaman." Jar Adul, "Napa garang? Ikam, Dul ai, isuk bakal dicabut nyawa." "Mak," jar Adul, "kenapa aku? Aku kan masih anum, sawit hanyar babuah, anak halu-halui masih, an bini anum habis diwarisi urang biniku," jar sidin. "Napa kada Ihak di sebelah rumah tu haja?" jar Adul. "Ihak tuha jua sudah, dua kali mati bini dah, sadangannya dicabut nyawanya." Kata malaikat, "Kada bisa, Dul, nang ngaran ajal tu kada pandang umur, tuha anum, bila sampai ajalnya tetap dicabut nyawanya." "Ma," jar Adul, "bantulah kawan, kan ini rahasia kita berdua, Ihak kan kada tahu jua." "Apalah artinya bakawan," jar Adul, "kalau kada bisa membantu kawan?" Ujar malaikat Izrail, "Kawan, kawan jua, Dul ai, ajal, ajal jua." Akhirnya, "Oh, kaitu kah," jar Adul, "amun kaitu pian jangan lakas bulik hari ini, ulun handak manjarang banyu, kita ngopi hulu." Padahal sebenarnya kisah aslinya kada bisa mangopi malaikat nih. Cuman karena bakisah ni tadi, lalu bisalah mangopi. Jarangkan Adul banyu, mangopi, taliwat banyak nginum kopi, mangantuk, taguringan. Begitu taguringan, pikir Adul, "Inilah kesempatan merubah takdir." Cariinya buku takdir tadi, dibacanya ngaran Adul paling atas. Cariinya ngaran Ihak sebelah rumah nang dua kali mati bini tadi. Soalnya 10 tahun akan datang hanyar mati. "Ma," jar Adul, "awitnya nang tuha ni hidup, maka 10 tahun lagi hanyar mati." Hapus Adul ngaran Ihak di bawah, ngarannya dihapus, ngaran Adul pindah ke bawah, ngaran Ihak pindah ke atas. "Nah," jar Adul, "modal kopi secawan haja 10 tahun baumur." Handak lari dari kematian, sakalinya rupanya malaikat kada lawas bangun. Begitu bangun, jar malaikat, "Dul, nyaman kopi ulahanmu." Ini kisah benar ai, kitabnya kadada. Mun percaya bungul kita. "Nyaman bangat, Dul ai," jar, "ulahan pian ni kopinya nih. Maka aku," jar malaikat, "sebagai ucapan terima kasih, Dul, ulun kada jadi mencabut nyawa paling atas, ulun nang paling bawah haja." "Nah am," jar Adul, "maka sudah tapindah ke bawah ngaran ulun." Mau lari ke mana kita, lari ke mana? Tidak bisa. Kematian tetap datang. Kehidupan sudah ada yang mengatur. Rezeki kita, nasib kita, sudah ada yang mengatur. Kata Imam Syafi'i, rezeki kita tu ibarat bayangan. Kalau itu bayangan kita, handak ke mana pun kita pergi, tetap umpat. Tapi kalau itu bukan bayangan kita, belari kita menyasahi, kada bakal dapat. Maka bila behiri, bedengki awan urang, lapah hidup nih. Kabila nyamannya, karena itu bukan bayangan kita, kada kawa. Amunnya rajaki kita diharap kah kada kah, tetap dapat. Makanya kita ni kada usah maharap-harap ambat kawan, kada usah. Maharap dengan Allah Ta'ala haja. Tulak undangan sekalipun jangan maharap-harap. Urang betahlil, betahlil. Urang berdoa, baamin. Ada hidangan keluar, makanan. Dada hidangan, bulikan. Bila dudi maundang pulang, ingatakan. Jangan tulak lagi. Nyaman haja hidup nih. Amun inya kada rajaki kita, di hadapan gin kada tamakan. Nih buktinya. Nang kaya mana makan? Bebungkus ha pulang. Inya kada rajaki. Sama awan pian, pian asa kada ada. Sama ai kami walaupun ada kan cuman memandang. Masih utuh yat lima lagi yat nah. Dada una. Nang ngaran kada rajaki. Kita ni walaupun dihadapi, kalau kada rajaki kada kawa sampai. Ulun suah sudah, kan di punduk kami tu setiap tahun mengadakan haul ganal. Haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anh, yang hadir 30 ribuan. Ulun disuruh mencari rumah untuk perkumpulan para habaib dan para alim ulama. Jadi di rumah ganal, ada bus di situ. Kami sengaja baampat datang. Ulun yang nyetir mobil. Nah, kawan ulun bedua, betiga, bedua nang tuha pada ulun, satu nang taanum. Kami sengaja, sengaja kami datang tuh memang tangah hari supaya kaina makan siang dibawai sidin. Karena di rumah bus pang. Jadi nah maharap-harap haja pang. Tapi nang ngaran kada rajaki. Sakalinya imbah barunding handak bulikan, maucapkan terima kasih, dia ada tawaran makan. Nah, julun malisit nih. Masuk ka mobil ulun, hidupi mobil pura-pura memanaskan, padah mobil panas tadahulu dah. Cuman manunggu-nunggu kala tuan rumah berubah pikiran. Sakalinya kada jua, kubuka lawang kacanya. Begitu handak majajak gas, ulun angkat tangan. Inya maangkat jua, kahandak ulun inya maangkat ka sini. Nah, kada mau mangawai. Aduh, lamah limbai bulik. Sakalinya sampai di persimpangan pasar, ada guru nang tatuha pada ulun. Kita singgah ke warung hulu ja makanan hari tangah hari, parut lapar. Ayu ai, maka ulun yang membawa mobil. Nah, tentu pang ulun yang membayar. Kada mungkin lah nang batiga, maka anak tuan guru pulang di situ. Kada wani ulun, tetap ulun membayar. Maka kada ada rencana makan di warung membayar seorang. Sakalinya kucari ai duit nih. Sakalinya alhamdulillah ada ai 28.280. Pikir hati cukup haja baampat nih makan 280 nih. Sakalinya hanyar duduk di kursi, nang sikung menelpon kawannya, "Di mana Syekh?" jar. "Di pasar." "Ka sini gabung kita makan." Nah, julun batambah pulang seikung nih. Sakali datang bukan seikung, batalu datang. Mah jadi batujuh. Nah, julun iya dah nih, bakal kada cukup bayar makan nih. Kalau kada cukup bayar makan, masa orang segagah ulun bayar makan kada cukup? Hah, apa kata dunia? Hah. Sakalinya disurungilah lauk banyak, ada hayam kampung besanga, ada apa namanya iwaknya barang piring, seberang sana buntutnya, seberang sini kepalanya, balum lagi hundang galah besapit. Pikir hati, iwak nang menyeberang piring kada kawa dikibit ngini. Apabila dikibit sah 80.000. Ulun berdoa, "Ya Allah, mudahan kawan-kawan ulun kada kepingin awan iwak nang menyeberang piring." Sakalinya hanyar berapa kali menyuap, cap ja ke situ. Nah, julun 80.000, tinggal 200 lagi. Nang seikung menarik piring hundang galah, yang seikung hayam kampung. Terpaksa ulun maimbangi makan gulai jingkol, gulai jaring nang ulun makan. Ditanya, "Kenapa kada iwak?" Julun lagi kada selera, handak memakan gulai jaring. Kenapa? Memikirkan duit nih kalau ku kada cukup. Sakalinya kada lama datang pulang baampat. Ada satu anggota dewan, ulun bawai begabung sini, panjangkan meja. Pikir hati telanjur basah, benyalam haja sekalian. Masih jua kada cukup duit ulun. Sakali sudah makan orang 11, kalau bayar jutaan, tapi saya kada mau kalah gaya. Begitu habis makan, saya panggil pelayan, "Hitungakan," julun. Kata anggota dewan, "Jangan, Ustaz." "Kada," julun, "hitungkan, ulun yang membawai." "Jangan, Ustaz," jar. Sakali padahakannya ke pelayan, "Jangan hakun," jar. Dalam hati ulun, siapa yang bungol bayar ngini? Awak begaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Keluar di situ menyesal saya. Jaka tahu dibayariakan urang, siapa yang bungol makan jingkol wara. Handak ai jua memakan nang iwak menyeberang piring. Nang ngaran kada rajaki dihadapi tetap kada tamakan. Tapi kalau itu memang rezeki kita, kaya apa haja tetap sampai. Maka itu kita kada usah susah hati, buat gembira haja hidup nih. Yang kedua, Allah menyuruh kita hidup, sibukkan diri dengan amal ibadah. Apalagi menyambut perpindahan tahun. Tahun ke tahun, ini kita kada lawas lagi. Hari Selasa nanti menyambut tahun baru Hijriah, 1448 Hijriah. Maka nang dikehendaki supaya kita ni meningkat amal ibadah kita kepada Allah. Maka ujar Nabi, "Wa afdalul muhajirina man hajara ma nahallahu anhu." Sepaling afdal, sepaling baik orang pindah tahun ke tahun, itu adalah orang yang pindah meninggalkan kebiasaan yang Allah larang. Kenapa bahasanya tidak meningkatkan ibadah? Karena meninggalkan larangan Allah lebih berat daripada menggawi ibadah. Contoh gampang, umpama di kampung kita ni ada tanah kosong sehektar, lapangan bola, lalu ada orang sugih, bos ganal, handak baulah rumah di sini, memang inya handak memaraki kampung asalnya, rupanya jadi merantau sugihnya, lalu bebulik ke kampung asalnya. Ini kan kampung ni katanya tempat orang-orang hebat, termasuk bupati sini jua. Makanya bupati kada jera inya ke sini, asal dudi pilih pulang. Amun kada dipilih, kada kawa ke sini lagi, ampih pang bupati. Nah, jadi rupanya handak maulah rumah dan sapa sahektar tanahnya, sakalinya sudah itu baulah rumah ditata halamannya begitu indah, ulah rumah ampat tingkat, tangga naik itu nah baulai sampai ke atas, sampai ke atas minik kepala, saking banyak uulaiannya, mirip rumah nang ada di film Indosiar, film Suara Hati Istri, Ku Menangis Membayangkan, entah rumah siapa di syuting sidin. Sakalinya handak manyalamat rumah, maundang kita sakampungan, alhamdulillah kita bisa datang, tu baamal namanya. Sakalinya acaranya apa? Membaca Maulid Ali Al-Habsyi tingkat bawah sampai selesai. Jar tuan rumah kita naik ke tingkat kedua, dikira jamaah makanan, sakalinya balum, baca berzanji pulang. Baputar pulang baca berzanji sejam pulang. Jar tuan rumah kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, rupanya balum, Maulid Diba pulang mahadang. Baputar pulang Maulid Diba sejam. Ujar tuan rumah kita naik ke tingkat keempat, ada seikung kada sabar basuara. Ujar sang seikung, kita ni, Pak, makanan kanapakah? Jar tuan rumah, balum lagi. Uma, Pak, ja ganang nasib kawan. Kawan nang tulak ni tadi ada nang balum makan. Ujar nang tuan rumah, kada kawa ai, ulun ada nazar pang, bila selesai baulah rumah ampat tingkat, kaampat-ampatnya ulun bacakan cerita kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar nang jamaah, Pak, banazar, banazar jua, tapi jangan malibatakan urang sakampungan. Kanapa kami taumpat-umpat, jar sidin? Mun pian banazar, pian baca surangan. Kanapa kami taumpat-umpat? Cuman handak bulik kan ni tingkat terakhir. Kada mungkin lah imbah tingkat kaampat naikan ka bubungan rumah. Ni mestilah, jar sidin, ni kena makanan. Berusaha lah, jar sidin, hundang galah basapit lauknya. Habis takur ulun, jar sidin, 3 jam taliur dah membaca maulid. Sakalinya kada tamakan hundang galah basapit. Dapat bual kakanakan wara ulun, jar sidin. Bakakayakat sidin naik ka atas, bilang bakunang-kunang mata mahadang, mambacaan Dia Ulami. Sakali habis, yang kaluar bubur kacang. Maka sinduknya bakunyung di atas bubur. Kenapa? Kabanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk mahirupi kuahnya, hanyar tatamu kacangnya. Kira-kira bulik di situ, sangguplah kada manguya? Sangguplah kada mencela? Sangguplah kada menyambat? Kada harapan, apalagi nang di belakang hujung sana tuh. Paling sampai ke muhara jalan harunuman, percuma aja jadi urang sugih, pamalar diharagu. Aku kada aja biaruh bubur kacang ha tiga kali seminggu ku lawan, jar sidin. Oh, masariknya sidin ai. Padahal kan tuan rumah kada salah. Inya baulah rumah ganal kada salah. Duit-duitnya. Inya maundang kita sakampungan kada salah. Siapa nyuruh tulakan? Saurang jua bajurut tulakan. Kemudian inya baca maulid Nabi, salah? Nda. Inya manyurungi bubur kacang, salah? Kada. Lalu siapa yang salah? Kita yang salah. Tahu lapar, napa kada makan hulu? Orang tulak itu kada usah maharap-harap. Makanya payah meninggalkan larangan daripada menggawi perintah. Tulak undangan kawa, bulik undangan sangguplah kada manguya apa nang kada baik di dalam undangan tuh. Nah, ini nang bisa gagal. Makanya perpindahan tahun ni kita bausaha agar kita ni lebih baik, karena hidup kada selamanya. Takdir nang kada kawa kita hindar ada tiga. Satu, al-insan minat turab. Kita manusia ni dijadikan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dengan tanah? Tanah selalu baik awan kita. Tanah setiap hari kita jajak. Tanah setiap hari kita ludahi. Kita seberataan baludah ke tanah. Mana ada kita nang baludah ke atas? Cuba tarai baludah ke atas, mun kada mambulik ka muha saurang. Tanah setiap hari kana kamihi urang. Tanah setiap hari kana hirai urang. Bagawi di kabun, sakit parut, bahira bulan Rajab, bulan Sa'ban, tumbuh cabai. Kenapa? Karena yang bahira tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik, lalu bahira keluar bibit cabai, sapakit dengan pupuknya butuyuk. Makanya cabai luuh awaknya, buahnya ganal-ganal. Maka bila kita tulak ke kabun urang, tatamu puhun cabai manyaurangan, perlu dipertanyakan, itu urang bahira ngintu. Munnya ditanam ada kawannya. Han, ternyata tanah diberikan kotoran, tapi buah yang diberikannya. Inilah yang dimaksud Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sepaling baik kita manusia, orang yang bermanfaat untuk orang lain, berilmu, bermanfaat ilmunya untuk muridnya, berpengalaman, bermanfaat untuk orang banyak, menjabat, bermanfaat jabatannya untuk orang banyak. Jadi apa saja supaya kita ni bermanfaat. Tapi Jangan sampai kita dimanfaatkan orang. Musim-musim sekarang ni kadang orang bisa memanfaatkan. Bulan Ramadan tadi saja ulun kan di-SMS orang pang, anu ja Ustaz ai ja, nomor HP ulun, ulun ganti. Jar ulun kenapa? Nomor HP ulun dipakai urang ja bainta duit. Oh, jar ulun, mandai ai kada baaktif lagi. Apa jar ulun maka suah dipakai urang? Sakalinya ulun nang dipakai urang pulang, bapala bangat. Bulan Ramadan tadi sakalinya HP ulun ma-SMS orang minta duit. Jadi kalau ada HP saya nomor, maka foto saya pulang di situ awan Abah Guru Barabai pulang tu, bari banar. Minta duit awan orang, minta kirimi. Jadi bila ada minta duit awan pian, hagin napa kah, hagin punduk pesantren kah ulun, hagin napa kah, jangan dikirimi. Mun handak mambirii, wahini haja. Mumpung ulun di sini ni, nah, nah. Kan, luku ai ada kah SMS sasat ka Bapak Bupati kena. Jangan dikirimi, mun handak mambirii, wahini haja. Pang bagi kiriman. Itu namanya dimanfaatkan. Jadi kita berusaha bermanfaat untuk orang lain. Makanya ulun ceramah ke Kalimantan nih, ulun dapat alhamdulillah baulah pesantren sudah. Itu nang hanyar ni tadi 1,5 M. Bini ulun bebuahan sidin nih. Banyak bebuahannya di sini, termasuk nih protokol nih. Nah, jadi inya yang maajar di sana, anak betiga, minantu. Alhamdulillah, begitu selesai kemarin tiga tingkat, datangan tamu-tamu mulia, pengasuh Pondok Pesantren Pemangkih Ibnul Amin, Kak Sufyan Sauri, bersama Ketua MUI Barabai. Nah, Kiai Wajih datang jua, Wajihuddin, anak kemanakan guru, Kiai Abdul Ghaffar datang, 36 orang datang. Nah, jadi alhamdulillah ulun ceramah bulik-bulik ke Banjar dapat maulah pesantren seorang lebih kurang 1,5 M. Tapi ada kemarin meninggal hutang, jadi ulun bila ceramah ke Banjar membayari hutang. Makanya ulun ceramah kada pernah memakan duit ceramah, selambar kada suah makan ulun. Ulun di rumah makan nasi, kada suah makan duit, bebungulan makan duit. Pikir urang gila jelik tapi inya kada mukallaf. Urang gila kada diberati hukum, inya kada sembahyang, kada bedosa, kan urang gila. Urang gila tu wajib sembahyang. Memang alirannya urang gila tu kada wajib sembahyang. Jadi bila ada aliran kada wajib sembahyang, itu tadi alirannya. Mun awak kada sembahyang bedosa, maka bila kada sembahyang, kada taubat sampai ke mati, kena dipatuk ular di alam kubur. Ular itu bila mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun sakitnya. Ular itu panjangnya perjalanan sebulan. Kira-kira ular itu kepalanya di Amuntai, buntutnya di higa rumah Ayu Ting Ting. On jauhnya. Itu yang mematuk kan bahaya. Berarti jar sidin aku kada lebih baik daripada urang gila. Urang gila ni ada punya kelebihan. Urang gila kada pernah saling mencela. Suah lah kita mendengar urang gila menjelekakan kelompok gila nang di sana. Kelompok gila sana menjelekakan, kada suah. Kenapa inya sadar sama pada gila? Kita ni nang kada sadar-sadar, kadang menjelekakan urang sana, sana menjelekakan sini, bahantam saling menjelekakan. Urang gila kada suah, malu kita dengan urang gila. Urang gila kada suah menjelekakan. Urang gila suahlah menguya urang, suahlah menyebut aib urang. Dudukan di warung kopi menyambati urang suahlah. Kada suah, malah kita nang waras kadang menyambati urang. Urang gila ni lah, jangankan nyambati urang, inya sama inya betamuan kada suah bepandir. Ulun kan keluar dari pondok pesantren tu handak ke pasar bakendaraan, ada urang gila handak taparaungan, bamandak ulun memperhatikan. Jar ulun, apalah runding urang gila badua ni bila batamuan. Ulun bamandak, sakalinya jangankan bapandir, bataguran haja kada. Jadi di kampung kita ni bila ada urang kada mau bataguran, nah itulah orangnya tuh. Akhirnya hari ketiga datang ke rumah Kiai, Mbah Yai, alhamdulillah ulun tatamu sudah Mbah Yai, makhluk Allah nang paling jelek. Jar Mbah Yai, mana orangnya? Ulun, Mbah Yai. Uh, kalau kaitu jar sidin ikam lulus, silahkan handak berdakwah, silahkan handak bermasyarakat, tapi jangan pernah merasa lebih hebat daripada orang lain. Dua. Setelah kita ni dijadi hidup di permukaan tanah, tahun berganti tahun, ni berganti pulang tahun 1447, masuk 1448 Hijriah, lama-lama berputar terus perpindahan tahun, lama-lama hujungnya wa ilat turab. Kita bakal masuk ke tanah. Abah kita sudah masuk ke tanah, mama kita sudah masuk ke dalam tanah, dan kai kita sudah masuk. Kita merenung apa nang dirasakan kawitan kita, ya Allah. Amun ari hujan ni tadi, calap kuburannya, terandam sidin di dalam tanah, nyaman juakah sidin? Tilam kada ada, selimut 30 tahun dah kada suah diganti. Pernah dah kita menggantikan kain kapan mama? Kada suah kalo. Han, papannya japuk, sudah papan jalutong ha, bebantal bantal tanah marasnya sidin. Han, bebuncilak masuk banyu tanah, banganga masuk banyu. Han, kaya apa nyamannya sidin di alam kuburan tuh? Kita ganang tuh, kita kena bakal kaitu jua, masuk jua ke kuburan. Ini abah kita di kuburan wahini, mama kita di kuburan, ya Allah, nyaman jua kah? Kirim Al-Fatihah kaitu. Bila kita handak makan makanan nyaman banar, ya Allah, kada sawat ulun mambiri makani abah mama ulun nang makanan nyaman, nya susah kami hidup semalam. Han, jangankan nang handak makan ikan baung ini, iwak asin talang kada tatukar, maras banar, beras gin behutang, ulun handak beri makan wahini, tapi mama sudah kada ada, kasian sidin, nyaman jua kah di kuburan? Sebelum makan, Al-Fatihah. Masuk kamar, menggalur AC kamar dingin menganyim, selimut tabal, tilam tabal maanyat. Nyamannya kita di dalam kamar. Mama maka semalam kasian banar, kardus diulah kipas. Bilang singkal tangan mengipas kardus, bila belakang gatal, begaru sidin di turus tawing, beguyangan rumah kasian. Kada beduit pang menukar penggaru belakang tu tadi han. Maras kawitan kita kada suah nyaman guring, rumah kada layak kaya kita, handak membuat serumah, mama abah sudah masuk ke dalam kubur, nyaman jua kah sidin di kuburan? Al-Fatihah, itu. Jangan guring hulu. Nah, itu kalau abah mama sudah meninggal. Biar kita ni jangan kalah wan anjing tadi. Tapi kalau abah mama masih hidup, janganlah kirimi Fatihah manjang. Kayapakah ja mamaku di rumah saurangan, sudahkah makan? Al-Fatihah. Ini malisit banar ngini. Napakah ja nang mama aku, maka akhir-akhir ini asa kanyang tarus parut, kanyang haja handak kirim Fatihah manjang. Cobalah kirimi baras anjir, kirimi duit, kirimi ikan kakap, kirimi sayur. Kapan parlu setiap Jumahat, Jumahat berkah, bakunjung ka rumah urang tua, baampat baading, batalipunan kita. Nang sikung mambawa iwak, sikung mambawa hayam, sikung mambawa baras, sikung bawa sayur. Kaina sama-sama di sana baharaguan. Tawari mama, mama handak masak apa ma? Handak asam manis kah, asam pedas kah? Aku babarang haja, jar sidin. Malihat ikam kumpul ni aku kanyang sudah, jar sidin. Sanangnya manangis gembira kawitan, surga merindukan. Ini kawitan kada diharagu, kawitan datang diusir. Pernah terjadi di depanku seorang, mamanya datang mencari anak, diusir habis-habisan, tapacul galungnya, paling dua dapa wan aku, aku kada kawa menulungi, kada kawa bercampur. Kenapa? Kejadiannya di film Indosiar. Kayapa handak barakah hidup? Makanya supaya nyaman di alam kubur itu, kata sahabat Abu Hurairah, apa, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Siapa orang masuk ke alam kubur kada membawa bekal, taubahnya seperti orang masuk ke dalam lautan kada beperahu, lamas kalo. Ujar Nabi, "Mal mayyit fi qabrihi illa kal gharik al mughawwis." Tidak adalah mayit di alam kubur sekarang ini kecuali seperti orang tenggelam di tengah laut nang minta tolong. Siapa yang nolong? Kedua anaknya. Semua anaknya, doa anak salih diperlukan. Ilmu yang bermanfaat datang menolong. Amal jariah yang pernah diwakafkan hagan masigit dapat menolong. Bila tiga ni kadada, maharap kiriman orang. Maka itu kita jangan maharap kiriman orang supaya nyaman di alam kubur. Dalam kitab Nasaihul Ibad ada tujuh yang harus kita lakukan. Yang ini akan disambung pada episode selanjutnya. Saya kira cukup ini yang dapat disampaikan. Ini rahasia penceramah jua, Pak ai. Biar tahun dudi diundang kembali karena masih diimit-imit. Nah, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.